Mzani wangu jamalifu wa Facebook ikao nyurenga ibahati ukaya ndunge matamko ya hatu ya taasina mtanana masihu tufanya kusudi harma wakati wa mrengo hawa he video kao iturne wanadamu ikao senga wajishangazao bakingari wanao ze serine ze scenario Salemu Mama Fares inionesa wajibu ya hangu awanaunda mna wakati barazani ya mrengo hawa nionesa mbabi ya point de vue hangu huhusu mirongozi hamadayinu yajiri ilio mitiro kabisa ilidu saumo mirongozi kao ngenu kao nai mirongozi kao hili mwanadamu mwenza haya ngunyamizo enamna zenu ziwaswileo kwezi hata kwezi tusalimu na sabia wanzani wangu ikao ngamnidungao tufanya kusudi ni harumwe live yangu yinu hamalima ikao yalimwa malima ikao yalimwa haruma daraja yukaya ariono yukaya ziwalo zijoka walo abantu bajoka itsangu ariono kaya ziwalo zijoka walo abantu hata itsuzi shonde shendu shijomeleza haruma mda ukanrozi nkonai so hinjumeri liamu haruma daraja enamna ikao haswanda si mashababi ngari jereo situation nziro hamanda inu enamna ikao ngario nao rishangaya haruma daraja ukaya zinoza renga muda ukaya wandu ngo wasudisha nao haruma daraja ukaya ngo haruma mabango ya hao ngo shinda nao izahambo harumwe mabangwe azirengwao zionesiwa dunia kamili waishia kaya ngabwa baba hatu ngabwa zaza hatu ngabwa baba hatu na jomba hatu samahani wajua sulisha daraja ngwara nao mahiyo ngwarunga nao mafuu ngwaruja nao haruma daraja ukaya sasa abahazeno hizo bien sûr riziveha harima dunia waishiao watomolo manani washiao wala pizanao waishiao harumanongo ikao uwandu wakaya harima mabango ya hao wakaushindana enrazi ilo yabo si mashababi lukaya garengao mahadisi wajomba hatu wakaushindana garengao mahadisi wa baba hatu wakaushindana rirenge rijeri tie harma dunia waishie mahadisi ya tswamba harma live za Facebook au wakawanja TikTok wakafanya live wakapchirewa shaya mahadisi ya wandu wajipanga waleonana group wa hao wadingo uhadisi wa banoza hao watu habaze njema bien sûr kejejo kosa hokasi wanadamu kandongo hamada hizo kekazi wambaza ndongo ombi ebinge baada raji wasulisha harima emakatira lana huja leo rijari wasuli harima daraja ukaya tutanjue origini ya hezalongo zandisa hata wasuli daraja harima daraja ukaya dunia ya Ulaya wahafiliha wanadamu watona mapapie wazinga manyiha watujwa waroha ato wakanza waduende wefanya mbabu za shibaruwa wakanza waduende unazenje mazaho wanasho hao watujwa warenga riski warenga mabisi waroha ili watujende wagamatiwa umsiba wowe ne yaheni mwanadamu mwenza haya umsiba wowe ne yaheni mriangamiza mali yarenga mrujaba nuraha ya tubadiliwa namna itoka uyonzi siwa komore zari hafilisha bwana zinrwaji siwa komore zari hafilisha ndongo zinrwaji iwasuli daraja dunia hata ininja mbihanyo onduko atujwa engarjo kwa wasulisha nda baba nlefukoli ila imivushe kena rirema hunu bien sûr ngejo rirema hunu okay wasuli daraja ukaya ila baba hanu wakaubira
maadili ya marshandise ya dunia wasawende wagamatiwa har madaraja yukaya tusalimu ozuki wangu Hamidu Muhammad sawende wagamatiwa har madaraja yala maadili ya kuzunguli har dunia ngarjoka ukaya har matambu emakater renda nawya risarizin randi soone mivusha ukaya si wandu wa magari risariji wasulisha daraja kangar singula yamu yokaya hamangar joko ranse magari dorenga ezombo za hemzungu randi sore daja amba vandu vo deplace okar shinde rende hemindu labda ngejoka tsonga rofanya mba sport ili rdo shinda refanya ekonomi babi iwasuli daraja afande zil komor tsusalim iwasuli daraja ukaya namna dunia yazinga manyiha yatilwa mbihanyo wanadamu ngoju mofikiri na wasaya wefikiri zinroaji ebenge sikwa leo zenozajiri harmo mjwaezi raona waze wa hatu hata watilo harma daraja uka watilo harma zivunzo za wakaure mapumpu ya daraja yukai walati watoto wapeu si wanahao na suwana nasho hao waritashio ni shangar aminioka ya karna usoma daraja ya siwahe mjume ya nrongo hamadazila leo sina kaushindana mine dani hangu au emanashe wangu au zuki wangu momjini rijiwasulisha daraja heli ila garjua hushindane maendeleo rishindane namna ukaya leo rikena fikira mbili rizishindanie ukazo kazikoso harmeni jia hatu leo langena uoni tafauti na mananya shahini mrungujo kajumu wasuli daraja ukaya namna jarjo kaushinda rikenzi hafaliki na falsafa hini mrajene falsafa ya rione daraja ukaya rishinde ruwasuli zozo ujiri siku mangoni mwa siku riji wasulisha daraja ya wanadamu wakushindana namna ukaya ingarifanya wajahari maze proje za hatu wala hambe proje hae namna fulani so njumera maze proje za hatu namna fulani rabidi yoike yukaya mando yukaya rishinde ritendeze rifanya deba za hatu za kibinadamu wenji wakamba balanga rjonda rendera shindane rendera amane rendera rendeje alhamdulillah rishinde rendera kansi armadaraja za deba heni mru hatekeleza fikirae za fikira zae eni kana fikira ka mufidu na arguma yukashindi hazitekeleza wanadamu waremekoti yoka bravo ivinge leo tas riwasuli daraja yukaya tasawari yukaya ngabo faliki mbili au wandu waili waliona fikira mbili za tofauti harmu ya mahame hatu yoke kosa harmu hayati shaiki ya si hatu ya kikomori ni adabu ya hatu ya kikomori si alama yokaya leo riji wasulishe daraja ka ridoenda rekansere na mapumpuwa harima zela salimbali na bali ripara wenga zija waje wakeona si harma daraja ritsabuso wana hatu har ulaya ala kulli hal tofauti hanyu noa na mwaba wa kanso monzani huwa huzele le umsi wado wedunga polisi itafauti ngiyonda hubi yabo tofauti hanyu noa na hanyu wakansi monzani ho ratushindara wa kontrole wakansi monzani huwa one polisi wa roze itafauti ngiyonda hu kabati tafauti ukatsele ukaya kamjaju jomwa suli daraja rilelewa na ukari warongoza weshie haruma mwendu hamada unu ala kulli hal si wananashwa hanyu zinozi ngaziri hozao haruma daraja ya tumba mpaka karna ujar wasuli daraja ukaya hapo zambana zatu ukari wanenanyi dukar jerdo rido eneza zinozi nure partage zetabiyambi zitofana na ya mahame hatu tofana nasa ala kulli hal shanduka ya rishinderi pare makini namna jabro kufshinda waze watu waelewe kangariko zao namna jo waze watu wajuka kufshinda waelewe kama mwedo unungu wakufana nasi si wandu amani kebidioni one namna ushindani kensi harima elatabu mine mwana mama hame rione namna jabro shindari partage fikira yuka ya rishinderi basawu ya mahame hatu ike harima usulhivu na amani na maendeleo mshinzi shasin kode ala kulli hali Zwata zenku kwa tsu imawa wanao ngarijoka walandu walona maadili mshinzi waiwanili yao haruma daraja ukawalangu wanogashi walangu wanogazi ama hamengari wanao endrini ala kulli hali ishirima nisawa endrini daraja ukale ordo haruma mabangu renda rehimare repa mapumpuwa halafu wanahanyu wundu amrika wundu wa partage za video hizo haruma daraja wanadamu waoneze kufurumbi zitofana nasi mbungufu zitofana mahame ala kulli hal siregeshwa bahashinu
nije ntekeleze esa hangu fikra osoni neze tabu nziro ikaongezera mawe ya mahame ya rangu bala hataba yoka iza zabangweni zinu haswa tansi wanru ikaongerenga wa mahadisi ya waze watu wanu washinda nao harmazere ze wana grupu hawa wajitenga mbali ili wakensi wadonongona rirengao reonesa dunia kaa ngabo babata wanu wa mahame wakarongoa washindana leo ngaritongezao ka wanru wala watomolana manani kidani wajojo wasolihishane rajararengaza no zao hizo rizitsambaza harma dunia dunia adoishaka ngabo babata wanu wa mahame wakoshindana oyimbuuni na mseleani woi mherumbili na mnungu woi muifundihe na sada woi mumbeni na itanzeni rirengao ze vokalizao waze wa hatu walo davuni wa jihadisiyo wanongo nao wamanao yojo ukiri hata siri lo vanu damine mhazi yositojo mmana ono sha riwasulishana udaraja kaya ngarenga zenozi la retsambaza leo ngabwa bet arnofushiana ngabwa baba hatu tawanu wa mahame wakoshindana leo ifondwa wake na zebulu nezeraje yokani wakati wa johana harma mabangwe watilane mhono tongeze ma actionnaire walo harma zenoizo haswa tanda si mashababi rengao zenongo hizo wase watu wanongona washindana wase watu ujodirwa washindana harma daraja badaloka namna joshinda zanozinu raishia zengova zinu rizimo mro harma namna karanti baba no zanozinu jokiri degenere zosuli daraja ya namna taila sha rilele umro ula makaya on rilele umro ula rilele harma makaya natena wa mrimudu au mri wanri hali nde makaya ya vuli yao harmazi habari zenu leo ziwasulisha udaraja ukaya ngarendao harmazi la sali ilo zorehima reremana mapumpu wa harmadaraja ukaya ngarionao Iran ngarionao Israel harmadaraja ukaya uangwa wanao yo mipaka waongwa wanao maadili waongwa wanao shariji hunu daraja uka eshiri manisawa simbabuza na nrongozi lo na mradi nrorajo jwari kensiri hadisi harima daraja uka ya umhima mziro warema masiwa umhima mziro warirema deja siwanurilo ulaya mlono wana hanyu wana nashema warenga ujamunu wanjamu dani wapa watu subuti wambangarenga ule bisi rende mbaba hanu rende rjerdo saidilana muhima mziro warema badala wabidi irimerike wadua Mwenyezi Mungu na hifadhi umamala haturakuto wana wanu mula hata wajamba banu ilircho na kasana mange shaizo riziri dingoni rihapili harma daraja heze eni razipanga wasi heze eni razipanga wasi ripange zenozile ukaya heni manadamu ya aibishi harma nozehelila we eni yokaha uziro ngiribaki vanu ngaripanga uze enizinu rerenga waze watu wanongona waze watu washindana rerenga reja reziti harumwe mabangwe lazima makati waju wasulishana wahondana harumwe mabangwe ngwaju utila na mhono aboraha ngwaju utila na mhono ngasi mashababi ngasi wandu kao sinderi tanga oze nongozi nzatonge ya mahame hatu wasulibana ikawaze watu wa daraja kwa tuelewana si wana sindonra bidiri jitanganya hamfumba atorikena mwendo kaya itsanganyo waze watu sindonro karshinderi kena mwendo kartsanganyo waze watu waelewe waelewe ka emi mze mumnyadombweni ngamzingaro mze mumnungu rimane za barindi amidutola ngamtona heli alobala yene mwana shohe sobahu wabala alhamdulillah haruman razina na fikira njema na udungana mwendo adabu na heshima leo mdovi leo Nurdin Mbaetola ngamtona heli alobala awe mwana mabusri ngamtona heli alobala awe mwana Malcolm ngamtona heli bala ya lobala yena imwana nyasobahu mzemi mroshinda ala kul hal wana hatu atirishinde sindo andu rabidi rendera do amba wana wala kana na ashe bwana na mwangalie taratibu tayinu na mkeradhi mkiharama amani sho wana wala bandu wanzwari wasulishe daraja wakana sagesse yoka ondo massage rabidi do honro wana hazitendo na falsafa
irija sisinde ripata umro nure ukaza kama wandu watojo subutu ambaza noze nusingarjo uzamba sinde ripata umro nure ukaza ukange wasilo daraja waze watu wajinongona wa maana yoke kosa tizama mzirejezo yoke kosa bali habanu hata harma mabango ya shamta mabango ya domino mabango ya karato waze watu ya milikio watorengana hata ujwa wa daraja watila na mhono daraja ila karata ya nsabuho ngoni hidio washanshamira na bala warendeje shabala zanozi lazizia ono baada bale nsovili wareje ibala wardi wakaharma tonga dzima wateze ze karata za hao kuya johamba leo wando ade mwatoba dzima heni mria bimise mwananya ye heli daraja yaliyo heni mria wana mwananya sha olange harma telefoni ya henge hula ngamtuka mtujwa za hasira zilono wana damneza za ndo wazifanyao wala hafilhana le joto ala hamba hazini hajandu mzade ala hazini kajashinda haja ya hudumu mbahe ndo bomnyawe mwanzo anje ya velepidi anje upani bala ya lekeze haisha message wala hele wanai hanja habaye hanjibu nai on hule wala wahazini ngarma le bisi afili ndini haparsana ne controller bala hamremele manda wotungwa hela manda ila hanishia mwananya ya vurza message bala harma le bangwe badarare le haze telefoni za tuzinu zirende haukaya zondele bangwe abaha emikonse riliyo hanja bala harenge message bala hajibu heli akahanza bala injanza mabangano na wanadamu warendeje badala ukasi wana sino ndoka yachinde rendeje ashen na risane badarishaza nozinu rione namna homa dorjukanu rijo tamporizo waze watu wanu warene na ritahane si wana wamahame rikena mwendo ukao waze watu majuhele ukaya mwendo walonu unungariko zao so njume katsuri jivia so njume karna upartage imala mafu yao yatufana nasi katubulo ya mahame kaya mahame ya uhanzana na mahabba na uwanzani mahame kama mahame ya maendeleo itorende hapa mahame ya mkodo na mashaka harma la salizola maele ala kuli hali ono mahame karma mahabba na uhanzana ono zeni mrejo kanethalikia hindwaji yokaya ngwidungo shaka memu wahandungo kaya kabati mwanadamu yakaona haya harme komori atu mwana mahame wakamrumona haya abanga mwona ukaya zorabirone haya zondi zori kusudi warjifanya harme mabango ono ebinge zeno zajiri zila amjuni samiwa zeo hangu kaya tihezaleji ukaya yonde heli zeno zinu ziridusomo siwenjume garanza ukaya nekeza birazi biri wazeo hatu namsane muunde daraja ukaya rike namna ukaya rijwer dokubala na misamaha rijwer samilihane ukaya hakosema nanya yaele ukaya edunia de heli wandu sodoko sana kweza hatakwezi wazeo hangu wa mahame zeno zinu ngaziri wazao siwana hanyu ananashwa hanyu kweza hatakwezi wazeo hangu wa mahame zeno zinu ngaziri tabishawe majafu ya moya hatu kamturi tsenganzi yasi wanhanyu rijao rijodunga ngarombo mnyezi Mungu kaya sio henjume sio nrukao ngebidori ke wanro amani le bavula mahamela hadu on wase wangu wa mahameza nozi nukarusuvuliwa zoka zirivulia aibu nziro aibu ya riel harma had zenozin nikeban le orika uzungulo harma daraja kaya kurbata zakaya harma zela sali za pari oskwa leo la zungu raka lizungua huanza Mwenyezi Mungu rijeru kubalena ya misamaha hiyo benge wanama wanzani wangu kao ngemnidunga wa harume live yenu haswa ta dani wangu kao mrenge wajibu ya hezi habari zenu yokaya heni wakati mjweshia mzee wanyu mjomba hanyu wa mahame ujonongona mahalanga mrengao zenozile mjemdozi partage mweushia wanadamu waelewa ze kaya bangapo wazee watu wa manao mtafadhali baza tabiyambi kakartu shindaranza ni soaze watu ritike wando kardo rengaye sansireti harma mro ala kulli hali jizo Marekani yafanya harma ensi ya ira ono namkera dikasi tsondo woti ya amani ritsidoti ya mro ala kulli hali zoka zivulu mwana mama hame shababi ala kulli hali ono leo mtishemeze ono leo mtishemeza bezajiri zinu nyinde mpata umro hunu nyi wanadamu aje hansi okaya mweshia mbaba msalimani tusalimu grand notable ono wisha mbaba msalimani ha njahapo hamvubwe
harma daraja hunzani yaliyo hashindi hanele joto hanjabala ha vungu wa mzee wa hahe hahe au manashe wahe au zuki wahe mumnungu mjorenga bala mpropaganda mnaritia harma daraja ngaba badatawa ngaba msalima namba mumselani wa manao hapo ngamwenza ukaya wandwao washinda nao kwa naenda mabangoni wao hitiliana hula ono hapo masama wao ibisha harma dunia heni mriao jone sakaende waengartila na mhono nyinde mwaribe habanu ni mazababi mlona za tabia hizo nyinde mwaribe habanu wazee watu kwa tajua solidara wazee watu wana maana ono na aba eno inungio tofauti banu wazee watu wana maana hemzemila na ntizinu shawaka na taratibu tsaila falsafa tsaila yoka wumana sho wumana harma daraja shawa namba banu yokaya woshinda warejeilana wazee watu wana par contre si mashababi sinonroka osimana tartila na mihono zinkodo za miji yokaya zuka harma miji si mashababi sinderizi provoke osamahani riwasul daraja riende daraja rinjila na zidani ono si mashababi wazee watu ndo wandoka wakakansi harma amani wahija harma ashebu wana hatu na mkeradhi msiji wasulishe daraja heli yonde heli hususi ya watu wa shikomori wakanti wazee watu ndo mbaba nuborejei wakabadorejei harma daraja leo emwana ngujwa na hikma ujwa na hikma ngono mjomba haina mbabahe wa usul daraja wanjila na zibani yokaya bangano ya daraja hilo badalo karishia gebidor wa daraja ritamporize rireje irende nansi bala bwaze wana mkeradhi na mkeradhi na mkeradhi tuwasudishane daraja hili shasinderenga oze message zila za mabangano rezione sarma dunia wanadamu eremaze salale waze wamahame wasuja watola na zanoze leo tsasi zijaza mabangweni mbatilile okazi nunyinde mwazipanga le jungulini nyinde mwalipanga tsazinu garombo Mwenyezi Mungu kale jungulini ngalijuzie safara leo banu mwishia ntaya urasini ura waze wahangu wamahame arkeradi rionese sagesse yokaye sagesse yo yaho waze rionese sagesse ya hatu armadara jokaya nje maudu ka toka ya shetani haninjia mina emwana mama alkomu shaike nyindo wandu mjoka hoja mzee wangu mzee Mbaye Sharifu ujua tsanganyihe wena mzee wangu Haji Said Abudu mkenzi harma daraja ukaya mwambe evangar fanoje wan hatu ukaya wanori wasuluhisha shaka umeno daunu apenge hapo riwasul daraja ila damu mbitsi yerema hapo kabati ujoka hamba ashana lillahi ikaida mumbitsi reme harma daraja yala mashababi njila na zibani hapo kabati ujoka hamba ashana lillahi kwezi hata kwezi mzee wangu Haji Mbaye Sharifu kwezi hata kwezi mzee wangu Haji Mbaye Sharifu kwezi hata kwezi mzee wangu Haji Mbaye Sharifu umati usamia gebidio mliwasulishe daraja ukaya muonese ukaya nyido wenye sagesse gebidio muonese daraja ukaya ya mahame yo wabiri waze wenji wakaya harma ya mahame hiyo zemba na nkuza haondo ukaya ya mahame wasulishe daraja ya tabiambi hamadazenu rongoze mabani haho wa mahame heni mbabanu walio rongozo wanashewa wa mahame heni mbabanu walio rongoza mazuki wa mahame heni mbabanu walio ukaza nozi nubanu eduna ngwarono nae nkodo zare maharma dunia safara leo uondo wanao maadili esi yashirimani sawendri ngaliomba banu umati wasamia Ulaya wanadamu zenzi abazilio vidi emabiselo vidi wanahanyu mawarengo jahunu watona mba mwenye ukangona taratibu kawajo wazungulie wahimiwa badala kwa ndo muhima rabidir keno zembana rabidir keni zorione taratibu kwa wanaona tso rejezo akamkate izori zibadingo ngarendo haruma mabango renda bore regiman ala kulli hal bengi hata mpaka damu neke risala yenu yojo sana iwasili poso ni wazee watu yokaya na mkeradhi mdirenge si wanahanyu raju hanza zanozi nzitireje na mkeradhi mdirenge si wanahanyu raju hanza zanozi nzitireje na mkeradhi mdirenge si wanahanyu raju hanza zanozi nzitireje narsambili hani hamu rinikane mihono rinunkane si wandu wa damu nzima wa dini nzima kuyajua ambaye rejeo hatu ala kulli hal bengi hata mpaka ndabu ketoka yanyi wazee wangu si wasul daraja tsezaleji inunde mai riaonao ina mnarutumbolezo shaheni wakati
shasiti wandu wa kiasi yokaya rijeba nurhezele johsoni mwanyu wazee wahanu nikera wazee wahangu kaya ni za kazi viri naye rijwe kasundu wangu kaya repare za habari zenu yokaya amani hatu ihale dara harma daraja na usuluhivu na urunrumwa amani ya mahame hatu ala kulli hal na mahame hatu sita wandu maana si ujo wandu kari rihafilishiane daraja ya fikra na falsafa yokahini mrake na uwani waha sha waha ubahabahan wakardore jay hini mriabale uwani waha retsanganya rienshi harma amani inshallah سبب زيرو ما وسيلة إبين جهة مبكنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.